Kangerlussuarmiit Kangerluarsuk Tulliup tungaanut persuarsiutigineqaqisumik ippassaq niueriaqqaarmata KNR-imiit malinnaavigaagut. Nuanneq kiisami nuannaaqaagut. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq. Qulequtarisarput nutaarsiassiinitta naalernerani takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqariarta. Amerikamiut nunanut allanut ministeriat Mike Pompeo Københavnimut aqagu tikissaaq. Tassani Danmarkimi nunanut allanut ministeri aamma nunatta nunanut allanut naalakkersuisua Savalimmiunilu nunanut allanut naalakkersuisoq naapissavaat. Taakkulu Mike Pompeomik ataatsimeeqateqannginnerminni piareersaataasumik ualimut ataatsimiipput. Nunanut allanut naalakkersuisut ukua pingasut, tassalu danskit nunanut allanut ministeriat Jeppe Kofod, Savalimmiuni nunanut allanut naalakkersuisoq Jenis av Rana, kingullertullu nunanut allanut naalakkersuisorput Steen Lynge, Københavnimi ullumikkut ataatsimeeqatigeereerlutik tusagassiortunut katersortitsipput. Tassani Amerikamiut nunanut allanut ministeriata Mike Pompeop naapinnissaani oqaluuserisassatik saqqummiuppaat. Steen Lyngep Amerikamiut nunatsinni aallartitaqarfeqalernerat nuannaarutigalugu oqaatigaa. Aamma takornariaqarnermut, niuernermut ilinniartitaanermullu suleqatigiinnerunissaq neriuutigineqarlugu. Taakkua aqagu ataatsimiinnermi eqqartugassanut ilaassapput. Pituffimmilu sullissinissamut isumaqatigiissutip suliffeqarfimmit nunatsinneersumit tigummineqarunnaarluni Amerikamiunit tiguneqarnerata kingorna nunarput aningaasarpassuarnik annaasaqarsimammat eqqartugassanut ilaassasoq DR-imut oqaatigaa. Efter at den kontrakt Sullissinissamut isumaqatigiissut Amerikamiut suliffeqarfianiit tiguneqarmalli Kalaallit Nunaat aningaasarpassuaq isertitassaminnik annaasaqarpoq. Aningaasatigut arlaatigut aaqqiisoqartariaqarpoq. Qanorpiarli isikkoqarnissaa maannakkorpiaq oqaatigisinnaanngilara. Nunanut allanut naalakkersuisut naapeqatigiinnissaat nunatta nalunaaqutaa malillugu ullaakkut arfineq-pingasunut pissaaq. Hans Egedep eqqaassutissaa peerneqassava imaluunniit peerneqassanngila? Tamanna pillugu Kommuneqarfik Sermersuup taasititsinerani taasinissamut ullumikkut ulloq kingulliuvoq. Taasititsinerullu naammassinnginnerani Kommuneqarfik Sermersooq innuttaasunik ippassaq oqallitsitsivoq. Oqallinnerlu nuanneraluartiinnarneqarmat sivitsorneqarpoq. Nuup tunngaviliisuuvoq. Hans Egede. Ullumi tikillugu Nuummiuuvugut. Tassa. Hans Egedep eqqaassutissaa peerneqassappat peerneqassanngippaluunniit takkuttut eqimattanngorlutik isumaqatigiillutik siunnersuutinik pingasunik saqqummiussineqarnerani saqqummiussisut peequsinngitsut amerlanerussuteqarput. Taamaakkaluartorli. Sivikitsuararsuarmik isipallaartut anipillattarput. Aali eqqartornigaat pingaarutilik. Katuami oqallitsitsineq sivikipallarujussuarneqarlugu takkuttut 60-it missaanniittut akornanni malunnartumik amerlanerussuteqartut isumaqarput. Tassa akerleriittoqaraluartoq innuttaasut paaseqatigiinnissap anguneqarnissaa pingaartikkaluarpaat. Atagu eqqaassutissamik pingaartitsisut peerneqarnissaannilu kissaateqartut takusaqarfigilaariartigit. Uanga Nuummiusorujorujussuuvunga. 1951-imi inunngorpunga. Taavalu aamma inuiaqatigalugu Hans Egede. Silattorpunga Hans Egede taakani Qaqqamiittoq. Aamma assorsuaq ajuusaarutigissavara taakani Qaqqaminngaanniit peerneqassagaluarpat. Isumaqarpunga immaqa aqqarneqarsinnaassasoq. Aamma oqaluttuarisaanerput iluamik naluarput. Soorlu amerlasoorpassuit saqqummerput qujanartumik una oqallissaaneq aallartimmat. Taava isumaga soorunami taamaasiortoqartoq paasilaarlugu, inuusuttut tusaalaarlugu. Taanna akerliuneq 1960-ikkunili aamma tutsiuttarpoq. Kisiannili tunngavissai, tunngavilersuutillu eqqortuuneq ajorput. Aamma tulluannginnamik. Vivi Voldilli eqimattaani allarluinnarmik oqalliseqarput. Kommuneqarfik Sermersuup oqallitsitsinera naamaginngilaat qalliinnarsiuivallaartutullu nalilerlugu. Eqqartorneqanngilarluunniit sooq uaniinerluta, massakkorluinnaq sooq maani issianerluta eqqartorneqareernersorlu taanna. Kisianni aamma taanna takutiinnarpaa qanoq qarsiq tukuluunniitsigut ila. Iluamik qamuuna, iluamik oqallisiginagu sooruna taama aalassatsigitsigineqarsimanerani immaqa eqqartuinissamut amigaatigisimavoq. Hans Egedep eqqaassutissaa peerneqanngippat kalaallit sunut tamanut akuersaarpallaalersimanerannik takussutissiisasoq Malene Petersen isumaqarpoq. Torernerusumik pissuseqartoqarsimasuuppat soorunami akuerisinnaavara kisianni oqaluttuarisaanera sakkortuallaarpoq. Anne Marie Ottosenilli eqqaassutissaq peerneqartariaqarsorinngilara. Oqaluttuarisaanerup tamakkiissutaanik ersersiutaanngillat kisianni oqaluttuarisaanerup ilamannga takutinniarlugu taamaammat tassaniipput. Hans Egedep eqqaassutissaa peerneqassanersoq sumiiffimminiiginnassanersorluunniit Kommuneqarfiga naggat sermersooq naggat gl-imi suli taasissutigineqarsinnaavoq. Taasisinnaaneq unnummut unnuap qeqqanut killeqarpoq. Ualimut eqqaassutissap inissisimaffianiiginnarnissaanik taasisut 800-ungajaapput, nuunneqarnissaanillu taasisut 450-it missaanniillutik. Nuup Kangerluani sapaatit akunnerata naanerani ajunaartoqareersorlu Kalaallit Nunaanni Politiit mianersoqqissaarnissamik eqqaasitsissummik tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Tassami imigassartorsimallutik umiatsiamik ingerlatitsisimasut marluk pillugit aamma umiatsiamik aallarussisoqarsimaneranik Tasiilami politiit sapaatip akunnerata naanerani suliaqarput. Aquttumut ilaasunullu kingunerlussinnaammata imaatigut isumannaatsumik akisussaassusilimmillu angallanneq pingaaruteqarpoq. Soorlu Nuummi suliap assinganik ajunaarnermik ajoquserujussuarnermillu kinguneqartartut ukiut tamaasa nalaattarpagut, vicepolitimester Sebastian Bech oqarpoq. Nunatta avataaniit angallannerup ammaanneqaqqinnera Air Greenlandimit nuannaarutigaat. Maajilli qaammataani soraarsinneqartut suliffigisimasaminni sulileqqikkallartussanganngitsut pisortaq oqarpoq. Tikittartut sapaatip akunneranut 600-nut killilersugaajunnaarput, tamannali Air Greenlandimit maajip qaammataani soraarsinneqartut suliffimminnut uteqqissinnaanissaannik isumaqanngilaq. Jakob Nieder Sørensenip oqarnera naapertorlugu timmisartut amerlanerusut angalasinnaanissaannut maanna sulisut naammattumik aaqqissuussaaqqapput. Atorfinitsitseqattaalernissatsinnik siunertaqanngilagut. Sipaarniarpugut pisariaqarallartillugulu sipaarniarallassalluta, Jakob Nieder Sørensen oqarpoq. Det er ikke sjovt. Kangerlussuarmiit Kangerluarsuk Tulliup tungaanut ATV-nut aqqutissaq 102 kilometerinik isorartussuseqartoq sanaartorneqalerpoq. Qeqqatalu Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen allat peqatigalugit persuarsiutigineqaqisumik ippassaq nivariaqqaarmata KNR-imit malinnaavigaagut. Aqqusiniliornissamut nivariaqqaarneq maani Kangerlussuarmi Kellyvillemi persuarsiutigineqarpoq. Nuanneq kiisami nuannaaqaagut. Aqqummi una katillugu 202 kilometerinik isorartussuseqartoq Kangerlussuarmiit Sisimiut ungasinngisaata tungaanut Kangerluarsuk Tullermut illuliornermik sanaartornermillu ingerlataqartumit MT Højgaardimit sanaartorneqartussanngorpoq. Ukiorpassuit qilanaarineqarlunilu utaqqikatanneqarsimasoq tassa kiisami tassa ullumikkut takutipparput tassa aallartippugut. Aqqut nutaaq ATV-nik ingerlaarfigineqarsinnaasoq Kangerlussuup nunaqarfittut ineriartornissaanut iluaqutaassasoq borgmesterip persuarsioqisup oqaatigaa. Uagut aamma ineriartoqataanissatsinnut una aqqusineq pingaarutilerujussuuvoq, tassami katataajartussanngikkutta aamma uagut kommunitsinni aamma nunatsinnut iluaqutaasinnaasumik aamma neqerooruteqartariaqarpugut, pissanganartunik alutornartunillu. Nivariaqqaartullu ilagaat borgmesterip tullersortaa Gideon Lyberth aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Anne Karen Hoffmann. Takornarissat allat immaqa pitsorluttut immaqalu pisugiartutulli periarfissagissaartiginngitsut aamma periarfissaqalernissaa tassuunakkut iluaqutissat takorloorpara. Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit Hermann Berthelsen aamma Múte B. Egede. ATV-nut aqqutip nutaap aningaasarsiornikkut takornariaqarnikkullu iluaqutaanissaa borgmesterip naatsorsuutigalugu oqaatigaa. Aamma qularinngilara suliassarsi kusanartumik naammassissagissi. Tassami kattataajartussanngikkuttaaq aamma kommunitsinni aamma nunatsinnut iluaqutaasinnaasumik aamma neqerooruteqartariaqarpugut pissanganartunik alutornartunik. Aqqusinissap aappaagu piareerneqarnissaa naatsorsuutaammat Kangerlussuarmiit ATV-nik ingerlaarluni Sisimiunukarsinnaanngornissaq aappaagu naatsorsuutigineqarsinnaasoq borgmesterip Malik Berthelsenip ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Aqagumut silassamik ilimasaarut takivallaanngitsoq Qanorooq naatinnagu takulaariartigu. Qaanaami seqinnissaaq arfinillit missaanni kiassalluni. Kitaani seqinnilertanngikkuni seqinnissaaq sumiiffiilli ilaanni putsertarsinnaalluni. Tallimat 15-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Kujataani aamma seqinnissaaq sinerissap avasinnerusortaani sumiiffiit ilaanni kujasikkanngisimik natsimassaaq. 15-it 20-llu akornanni kiassalluni. Tasiilami Ittoqqortoormiinilu seqinnissaaq tamaani tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tassalu ullumi marlunngornermi Qanorooq. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigineqartuaannarsinnaaneri eqqaasitsissutigilaaginnassavara. Uagut aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.